Di tengah derasnya hujan malam itu, langit kelabu, bumi menangis pilu tuan. Guru Haji Zainuddin Arsad mengangkat tangan dengan doa tulus penuh keyakinan. Di desa kecil di kota yang luas, kisahnya terdengar membawa harapan. Saat awan hitam menutup cahaya, doa beliau membuka langit cerah. Setiap tetes air yang jatuh, ada kuasa Tuhan yang maha lembut. Tuan Guru Haji Zainuddin Arsad dengan hatinya yang bening menghentikan hujan dengan kasih yang abadi. Kisah ini terukir dalam sanubari sebagai bukti cinta Tuhan yang hakiki. Tuan Guru Haji Zainuddin Arsad karamahnya abadi, hujan berhenti, rahmatnya selalu menyertai.